Timersuutit ilaat soqutigineqartorujussuusarput ilaalli soqutigineqarpallaarneq ajorput. Timersuutit qaqutigoortut aammali timersuutit soqutigineqarnerusut unnummut sammisassatta ilagaat. Tassami maani Nuummi pissartanngorniutivileruttorput isikkamik arsarlutik, tassa futsalerlutik. Qiiaammisaannartulersaartunik ersinartulersaarluni oqaluttuaqattaarneq uagut kalaallit nuannarisavissuaraarput, tassungalu tunngatillugu internettikkut suliaqartartut aamma pulaartoriumaarpagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja, aallakaatitsivimmi maani pulaartoraakka aarsaartartoq Max Petersen, taavalu maani Nuummi futsalimi unammersuartunut aaqqissueqataasoq NPU-mi Jakob Geisler kiisalu Ilulissaniit unammiartortoq I-69-imiit Adi Frederiksen, tikilluaritsi. Qujanaq. Aammattaaq aallakaatitsinitta naajartornerani ersinartulersaannermik nuannarisallit aamma podcastiliorlutik, tassa internettikkut tusarnaarneqarsinnaasunik aallakaatitassiortartut maani pulaartoriumaarpagut. Siullermik Max Petersen, aarsaartarneq illit qanga soqutigisarilerpiuk? 2000-imi imaattoq. Nuutsimaaninngaanniit snescooterimik uterusaarlugu. Aarsaartartumik takuara qulaattumik eqqarsarlunga snescooteri unitseriarlugit aarsaartalissaagut. Ullorlu taanna aarsaartalerama suli maannakkut aalluterujoorpara. Uterfigeqqissavatsigit. Jakob Geisler, illit maani futsalertunut angutini pissartanngorniutivittunut aaqqissueqataavutit. Ullumi tassa aallartippoq. Unamminerit siulliit qanoq ingerlappat? Unammineq siulleq B-67 IT-79 unammigamik, IT ajorsarpoq 10-2-mik. Taava unamminerit tullia qasserpisima? 9-3. 9-3, K-33 ajugaavoq tassani. Taava massakkut Nattoralik aamma Nagdlunguaq. Naammassinerat naluara qassiunersoq. Ja, tassa tullinnguupput, Aqissiaq aamma Kaassassuk ullumikkut naggataamik unammisussat. Adi Frederiksen, illit Ilulissani aamma arsariaqataavutit. Isikkamik arsartalernerit suminngaanniit aallaaveqarpa? Siullermik imanna arsarneq ajorpunga trænerlunga. Kisianni meeraqatikka ilagalugit arsartartuunikuuvunga. Aatsaat 15-iminngaanniit aallartippunga arsartartunngorlunga. Eqqartukkagut uterfigeqqissavagut. Tassa timersuutit qaqutigoortut tassaasinnaapput aallarniutigisassagut. Tassa aarsaartarneq siullermik. Maxi, siullermik aarsaartarneq nassuiaatigeqalaarukku, sunarpiaq soruna? Tassa imaattoq. Timmissat ima assersuutigisinnaavakka. Uku maannakkut atortorilikkagut ima pitsanngortiginikuupput. Tassa timmissat ilagalugit ilaannikkut aarsaarujoortarpugut. Qaqqarsuaq atorlugu anori aporaangamiuk anori qummukaasua. Taanna atorlugu ima silaannarmerujoortarpugut anoraa atorsaatillugu. Taava ilaannikkut akunnerpassuit silaannarmerujoortarpugut. Imaattoq atortugut anoraminiinnaagaluartut. Ima aarsaarutitaa imaattoq, qanoruna, anoraminertaa soorlu tupi anoraminertaa eqqaanarsinnaapput. Allunaasanik imaattoq katitikkat issiavitsinnillu imaattoq akiuteqqallutik. Aap. Taamaalilluta issiasarpugut soorlu ilaanni sofamiilluta. Kakkaak, oqarputit akunnerpassuit. Taava nukiit suut atortarpat, ila misilinneqarnagit takorlooruminaakkami? Ja, tassami allalulli sungiusagassaapput. Tassani ilinniartitsisarpugut nutaanut imaattoq piffissarujussuaq atorlugu. Imaakkami arsaarut nunami aqussinnaasariaqarpat. Taava aatsaat tassa aqussinnaanngoraangakku imaattoq qaqqami portuliartuaarterusaarlugit tingiseqattaalertarpagut. Taanna nukkersornangaatsiartarpoq ilinniartuutilluni. kiagungaatsiartarpugut imaattoq, taamatut sungiusarnermi. Taava ineriartorneq ilutigalugu qaavani apuukkiartuaarusaartarpugut naggataatigullu imaattoq tingisittarlugu qaqqap qaavaninngaanniit. 300 meteriminngaanniit, 400 meteriminngaanniit. Ilaa piumasorujussuusaramik, Ukkusissannut qaqisarpugut ilaannikkooriarluta 755-iminngaanniit. Aa, massakkut videomik takusaqalaassaagut nassuiaatilaassavatigullu suunersut, sunaana massakkut takugippput? Tassa aana imaattoq motorilerluta imaattoq. Aana sila atoruminaraangama anoreqarpallaaranilu. Taava motorileriarluta imaattoq tingiartortarpugut portulisarujoorlutalu. Taava ajornaatsuararsuuvoq motorilerluni. Kisianni sungiusagassartaa annertoorujussuuvoq. Una tunngaviusumik ilinniagassartai ilinniaqqaarlugit motorilerluni imaattoq ilinniartinneqalertarput aatsaat tassani. Aa, video tullia takusassarput aamma aarsaartutit, sumiuna aarsaartutit tassani? Tassani imaattoq Nuup eqqaani, Ukkusissat qulaatungaaniittunga. Tassani imaattoq aarsaartartoqatigalu eqqartueqatigiittaratta, Quassussuarminngaanniit Kuanninnguanukaariarluta, Kuanninnguup tunuanukaariarluta, taavalu Ukkusissanukaariarluta, imaattoq Quassussuarmut uterniarsaraluta. Anorit aalajangersimasut samminerat iluaqutigalugu, taanna anorit aalajangersimaqqissaartoq, taanna aatsaat atorlugu, una taamatut timminiarneq iluatsinneqarsinnaagami. Aa, nipaa una tusaasinnaavarput imaattoq pup, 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 taamaaliortoq, sunaana taanna nipik? Taanna imaattuuvoq, portususersiummut uuttuuterput. Tassa imaappoq kivitsisumik naammattoorsigaangatta. Taava taanna nipiliulertarpoq. Taanna nipik iluaqutigalugu, anorit kivitsisup iluani portulisaatigisarparput. Taava ilaannikkut 800 meterit tikittarlugu. Taanna nipik iluaqutigalugu, ja, iluaqutigisartorujussuuarput. Aap, uterfigeqqissavatsigit tassa timersuutit qaqutigoortut eqqartortillugu Maniitsumut avannarpartilaassaagut. Timersuummi nunatsinni qaqutigoortoq Maniitsormiut amerlanngikkaluarlutik aallutaraat. Angutit basketballertartut suleqatitta Paalu Møllerip paasisassarsiorfigai. Tallimanngornerup unnukkuani Maniitsumi Atuarfik Kilaasseeqqap eqaarsaartarfianiippugut. Tamaani basketballertartut sungiusaleruttorput. Sungiusaasuat imatut imminut ilisaritippoq. Mille Rosingimik ateqarpunga, 31-nik ukioqarlunga. Klubbimi maani sungiusaasutut inissisimakannerpunga. Basketballimi sungiusartartut peqatigiiffeqannginnamik pisortatigoortumik sungiusaasoqanngillat. Mille Rosingili sungiusaasup suliassaa suliaralugillu sungiusartarnerminni akisussaasutut inisseqqasarpoq. Maniitsumi baskettertartut siornatigut klubbiunikuupput, arlalinnik ilaasortallit. Kisianni uagut nalitsinni aallartikkatta klubbitut ingerlajunnaarnikuusoq. Ingerlalluarnerulli nalaani pisortatigoortumik peqatigiiffeqalersimagaluarput maannali unittooqqissimalluni. Taava 2010-mi atuanngikkallarfinni baskettertartut klubbitut aallartipparput. Ukiorlu ataatsip ingerlanerani klubbitut ingerlalluni. Kisianni atuariartorluta aallakaanitsinni imaluunniit avissaartuutikaanitsinni unittoornikuuvoq massakkullu nuannariinnarlugu ingerlasarluta. Amerlanerpaanerminni qulingiluaatillutik peqataasut naammatsittutut ittarput. Inissaqarniarnermi aamma sungiusarnermi apeqqutaasarmat. Manna baskettertarfipput mikisoraarsuugami, eqaarsaartarfeerannguugami. Pingasuugaangatta imaluunniit sisamaagaangatta, ajunngitsorujussuusarput angissusaanut. Amerlanerulaartullu sungiusariarlutik takkussimagaangata. Taava qulingiluanngorutta arfineq-pingasunngoruttaluni millisoortarpoq. Ilaanni tre mod tre-mik unammisariaqartarluta allat aneqqagallartut. Eqaarsaartarfik manna anginerugaluarpat soorunami amerlanerusunnartaraluarpoq. Maniitsumi basketballerlutik sungiusariartartut amerlassusaat kisitsisinngorlugit qiviassagaanni amerlagisassaanngillat. Tamanna sumik peqquteqarsinnaanersoq Miilu Rosing aperaara. Uagut aamma nammineq pisooqataavugut, saqqumilaannginnatta. Aamma una eqaarsaartarfik tamatigut matoqqasuusarpoq. Tamaani illumi akisussaasut piumaffigisarpaatigut manna parnaaqqasassaaq allanik isertoqaqqusaanngilaq. Taamaallaat baskettertussat isertassapput. Naggataatigut naammagilaartigut soorunami saqqummerpugut, ilaasortaqarusuppugut, kikkut ilaasalerusupput. Aalaakkaasumillu peqataasoqarnerunissaanut peqqutissaqarluarpoq. Ilaasortaasinnaasut naammaginarsippatta siunertarigaluarpara uanga nammineq peqatigiiffittut aallarteqqissasugut, siumukarsinnaanissarput aamma pisariaqartikkatsigu. Allatulli timersortartutut holdinut allanut unamminissaq nuannerunartinneqartaraluarpoq. Soorunami pilerinartorujussuusarpoq illoqarfimmiut allamiut unammilaarnissaat. Tamannalu Miilu Rosingip Sisimiuni ilinniagaqarnermi nalaani misigisarnikuuaa. Maniitsormiut amerlagamik, taavalu Sisimiormiut aamma amerlallutik baskettertartut. Træneriaraangatta, trænereernermi unammisarpugut soorlu Maniitsormiut immikkoorlutik, Sisimiormiut immikkoorlutik. Taanna nuannersorujussuusarpoq. Ja, Jaaku, illit basketballertarneq arlaatigut qanoq misilittagaqarfigitigivigit? Annikitsuararsuaq misilittagaqarfigivara, håndboldimi sungiusaasaarluta kissassaatigisarnikuuarput. Aamma futsalimi annikitsumik kissassaatigalugu atornikuuarput. Kisianni imatorsuunngitsoq. Aatsaat illimmi arsartartuuvutit. Basketballerneq ilinnut aamma qaqutigoorpat immaqa misilittagaqarfigilaarpiuk? Qaqutigoortuuvoq. Qaqutigoortuuvoq taanna timersuut uani. Immaqa soqutigisarinnginnakku aamma. Aa, Maxi, timersuut qaqutigoortoq takoqqammerparput. Ilissi aamma aarsaartarneq nunatsinni aamma qaqutigoortuuvoq, tassami nutaraasorujussuuvoq nunatsinni. Qanoq ippa taamatut timersuummi qaqutigoortumik timersuuteqarluni? Imaat, immikkuullarissorujussuuvoq suu. Kisianni imaattoq soqutiginnittut amerlasoorujussuupput. Maani Nuummi peqatigiiffitsinni qulit missaanniippugut. Aamma Sisimiuni aarsaartartoqarpoq avannaani imaattumik Upernavimmi aarsaartartoqarpoq. Tusaamavarput aamma Kujataani peqallattaasartoq. Aap. Kisianni qanoruna, kattuffiliornikuuvugut. Imaat, Qallunaat Nunaanni atanikuugaluaratta. Imaat, qallunaat aarsaartartut kattuffiannut. Kisianni uaniikkami ajornartorsiuterput taamanikkut nammineq taarnerput pilersikkatsigu. Una maleruagassat tassami silaannarput qallunaat statiat, taakkua tigumigamikku silaannarput. Aap. Taava maleruagassat, qanoruna, maleruagassat pigisaat taakku atuullutik. Taava tassaniippoq kattuffiliornitsinni tunngavia. Uagut imaattoq maleruagassat naleqqussarsinnaanngussagatsigu imaattoq kattuffimmik Qallunaat Nunaanniittunik aqutsinneqarnata. Aap. Nalunngilara nunanut allanut unammiartortartusi. Taannalu aamma allaanerusoq. Takusassarput video, takulaassavarput nunani allani unammiartortusi. Sumiuna taanna oqaluttuarilaarsinnaaguit? Aana Teneriffemi. Ima, unammiffissaasinnaasunut decembarimi periarfissaasinnaasut ilagivaat Teneriffemi unammeqataasinnaaneq. Arlaleriarlunga Teneriffemiittarnikuuvunga unammeqataajartorlunga imaat, Spaniamiut imaat unammersuartut. Ukiup ingerlanerani minnerpaamik pingasoriarlutik unammisarput. Taava periarfissat ujartornerani una nassaarisimavara unammiffissatut. Aap, qanoq allaanerutigigami nunatsinni aarsaarneq nunanilu allani aarsaarnerminngaanniit? Aap, tassa uani soorlu Teneriffemi assersuutigalugu imaat nuna seqineq qinngornerani imaat nuna kiatsinnerani silaannaq katagaleraangami silaannarmut qummukaasarnera iluaqutigalugu. Imaat puttup tungaanut qummukaasarpugut. Taava GPS atorlugu orniffissagut assigiinngitsut inisseriarlugit aallannginnitsinni inissittarpagut. Inissikkutsigit taava piffissaritittarpaat intimip iluani piareersarsallutit ima silaannarmi. Taava piffissaq aallartikkaangami sukkaniutilertarpugut målip tungaanut. Tassa imaat taanna kiak iluaqutigisarpaat. Aap. Imaat Europakkunni. Atortutit aamma erniinnannguaq takussavagut kisianni massakkut avannaanukaalaassaagut tassa Aasianni timersuutit qaqutigoortut ilagaat qajartorneq. Ullunilu makkunani qanoq ingerlanersoq paasiniaaffigaarput. Imatut qajartorneq sineriammi takussaasaqaaq. Taamaakkaluartoq maani Aasianni takussaajunnaariartorpoq. Soorlu ukioq kingulleq susoqanngivippugut corona takkummat. Taava aamma ukioq manna suli susoqanngilagut. Adam Hansen, 41-nik ukiulik, Sømandshjemimi ulluinnarni sulisuuvoq, peqatigiiffik Qajaq Aasiannilu siulittaasuulluni. Sunngiffimminnilu qajartorneq soqutigisarisaasa ilagivaat. Soqutigileqqaarpara 13-inik ukioqarlunga. Sissami qajartortut takugatsigit misiliiumalluta angajoqqaasik akuersiteqqaarlugit arpaanna atsiortikkiartoriarlugit ammukaratta tassanngaanniit qajartortalerpugut. Peqatigiiffik Qajaq Aasiaat ukioq 1987-imi aallartinneqarpoq. Ukiunilu kingullerni unittarlunilu aallarteqqittartoq peqatigiiffimmi siulittaasup oqaatigaa. Siunertaatut allassimavoq qaannap tammattaalinissaa, periutsillu tammattaalinissaat. Timersuutitut aallullugu peqatigiiffik ingerlassasoq. Peqatigiiffik Qajaq Aasiaat maannakkut 12-inik ilaasortaqarpoq. Peqatigiiffillu ingerlallualissappat soqutiginnittut amerliartariaqarput. Inuit ikittunnguunerput aallaavigalugu arlaq unittuulaartungalu allalunnik unittuulaartoq suna tamarmi kipusarami ataavartumik ingerlatsiniarnerput iluatsikkuminaatsipparput. Peqatigiiffik qaannanik attartortagaateqanngilaq, taamaattorli nammineerluni qajavinnik amerlanngitsunik ilaasortat akeqanngitsumik atorsinnaasaannik peqarpoq. Ilaasortat nammineersinnaasunut taakku piukkunnarnerupput, taamaanngippat nakkutigineqarlutik misilissinnaallutik. Siornatigut Kiup qajariaa attartortarnikuuagut akeqanngitsumik ajunngisaarfigitilluta. Taamani meeqqat 50 angugaluarpagut ilaasortaralugit. Kisianni atussaaratsigit soorunami taakku qajassaqannginnamik tammarput. Ilaasortat piumasut qaammatini aprilimiit oktoberip tungaanut qajartorneq ingerlassinnaasarpaat. Tassani piumassuseq apeqqutaaginnartarpoq. Tassani atisat tulluartut piginissaat aallaaviuinnarsani piumassuserlu. Kisianni sungiusaasarallaratta nalinginnaaneruvoq maajip naaneraniit sitsi ilanngullugu sungiusaasarluta. Peqatigiiffiup pilersaarutigivaa ukioq manna qaannamik unammersuarnissamut peqataatitaqarnissartik. Aamma sungiusariaatsit soorlu allunaariaqattaarnerit aalluteqqilernissaat pilersaarutaapput. Taavalu qajartortartut aamma ikalisikkusunnarput. Immaqa tassani aporfiuinnartarpoq qajassaaleqisut, qaanniorfissaaleqisut perusuttoqaraluarpoq. Qajarissanik peqalernissartik sukumiisumik misissornikuunngilaat. Peqatigiiffiulli siunertaata pigaarnerit ilagivaat kalaallit qajaannik tammatsaaliinissaq. Naak qajarissat mattutinngikkaluarlutigit malunnartarami qajarissami sungiusarlutik aallartittut kalaallit qajaanut ikaartikkuminaattorujuusarput. Ima tassa qaniorfissaqalerutta ima siumut ingerlalissagaluarpoq. Ja, massakkut Maxi nikorfaqatigaara tassa aasaarutinni takutittussanngorpai. Nammattakkanniippoq massakkut. Qanoruna oqimaatsigisoq? Una nammattaa immikkuullarsuuvoq oqilisagaagami. Tassa imaappoq, angalassutigissalluni naleqqussagaagami. Soorlu kangerlunnukariarluni imaat qaqqarsuaq imaat majornissami tulluarsagaarujussuuvoq. Taamatut una 10 kilomik oqimaassuseqarpoq. Puiaaruminartorujussuuvoq. Aani issiavittaa. Aap. Taavana aarsaarutitaa. Atortorpassuit. Atortut uani takusinnaasagut marluinnaapput, aarsaarut issiavik, issiavillu. Taava sillimanermut tunngasoq hjelmeq. Tassa piumasaqaatigisaratsigu hjelmeqassasugut aamma. Tassa poortoruminartorujussuuvoq aarsaarutit ullumikkut. Immaqa immikkut puussaani sanasalernikuugami aamma. Aap. Soorlu tupeq. Suu. Sunaakkua atortorigai? Immaqa. Una qanoruna, una stoffi taanna eqqaasaa tupermut. Tupernut sanaajusartut naalerni. Masassinnaasoq. Masassinnaapput suu. Kisianni sapinngisamik aarsaaraangatta masatsinnaveersaartarpagut aarsaarutigut. Aap. Taava allunaasai taakkua pingaarutilerujussuupput aarsaarutip profilia imaat najummisaramiuk. Ilatsinnaveersaarnissaa immaqa pingaaruteqarpoq. Ja, tassa aallalernermi qulakkiigassaq. Ilaqqasoqannginnissaa. Arlaleriarlunga aallartarnikuuvunga ilaqqasoqartoq. Taava sapinngisamik ingerlaannaq meqqipallakkiarlunga ilaajartarpara. Aap, tamakku suminngaanniit taava pissarsiassaasarpat? Tassa imaattut sanaartuisut assigiinngitsut amerlasoorujussuupput. Taakkua aqqutigalugit piniartarpakka aarsaarutissakka. Taassuma saniatigut aana aamma issiavittaa. Taava suna atisat, suut atisat pingaaruteqarpat atornissaat taamatut timmilinnginninni? Suu, tassa imaattoq, oqorsarlualaarluni iluaqutaasarpoq. Ingammik sivisulaamik silaannarmiissaguit pingaalaarpoq oqorsarluarsimanassaq. Silaannarmikkaangatta anori imaat misigerusaaginnaajuttarparput, tassa aamma sukkassuseq apeqqutaasarami. Ukua aarsaarutit nalinginnaasumik 39 kilometer tiimimut anoreqanngitsumik ingerlasarpoq. Taava sukkatsittaata atoraangatsigu 50, 60 kilometer tiimimut sukkatsissinnaavoq. Kakkaak. Suu. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu suut qulakkiigassaasarpat? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasaa ilaqqasoqannginnissaa allunaasai. Issiavittaani aamma imaattoq aqitsoqarpoq. Tassa torlunnissamut imaat sillimatigisarpagut. Taavalu aarsaarut imaattoq. Aarsaarnerup nalaani aarsaaruterput isaavilluni isassagaluaruni amusarparput annanniuterput. Kigaallassaat. Kigaallassaat. Nakkariartulissagaluarusoq taava tassa taanna Tassami isasuuikkuni aqussinnaajunnaarlugulu, siaarteqqissinnaajunnaarlugu, annanniuterput amusarparput. Tassa misiginikuuiuk taanna atortariaqalerlugu? Tassa pingasoraarlunga amunikuuara. Pingasoraarlungalu imaattoq ajunngitsumik mitsittarnikuuaanga. Suu. Pissanganaq. Taamaaleriarlutit ingerlaqqilaassaagut. Suu. Qujanaq saqqummiussinnaagakkit. Suu. Tassa Maxi, pissanganaq taakkua takutitatit qaqutigoortut, timersuit qaqutigoortut eqqartoreeratsigu arsarnermik saassagatta, illit arsarnermik misilittagaqarpit? Ilaana, inuusuttuararsuuvoq aamma arsartarnikuurujussuuvunga. Massakkummi? Qaqutigoornikuuvoq. Immaqa arsaarnermi. Arsaarnermi. Timmianngornikuuvoq. Ila. Aap. Tassa futsalimik unammersuartut angutit ullumikkut maani Nuummi aallarteruttorput. Aatu Frederiksen, qanoq ippa unammeqqilerluni? Assut pissanganarpoq unammisoqarnikuunngitsoq ukioq kingulleq. Taavalu piareersarluarsimaneq taanna pingaaruteqarsimammat, angunniunnermi annguppugut. Tassa angutit, ualimut unammineq siulleq ingerlapparsi. Qanoq ingerlavisi? 9-3-mi ajorsarpugut. Malitassagut malinngitsooratsigit taavalu qanoq ilioriaasissaalerluta. Immaqa aamma pissangamik akullugu, suu, pissangasimassagassi. Illimmi Jaaku, kiisami corona ila killilersuinera qaangiutikannerluni unammersuarneq aallartippoq. Qanoq ippa? Corona nuannaarpugut, neriuutiginikuusarput coronartoqalissanngitsoq piviusunngortoq. Taava pissartanngorniunnerit ingerlasinnaasut. Taamaammat nuannaaqaagut NPO-minngaanniit. Piffissavikikkaluaq, Sisimiuniittussagaluaraminuku angutit. Sisimiormiut pisinnaajunnaarmata NPO aperineqarnikuuvoq aaqqissuerusunnersoq. Tassani sapatinnerit pingasinnilaarlugit periarfissaqarput aaqqissornissaanut. Taamaakkami piffissaq annikitsuarakasiuvoq aaqqissuunnera. Taamaakkami qujanartumik Kommuneqarfik Sermersuup ukiulluartupilussuit inissat tungaatigut. Taamaakkami iluatsittutut massakkut ingerlavugut. Torrak. Isiginnaartoqarnani arsarneq qanoq ippa? Soorunami ippinnarpoq. Ila arsartut unammiartortut amigaatigivaat illersortitik. Soorunami arsartoq, arsarluaraluarput klubbit ila. Soorunami 10 procentimik, 15 procentimik arsarluarnera suli qaffaqqissinnaammat taanna amigaataasupilussuuvoq. Aate, illimmi arsarnersinni taanna malugiviuk, isiginnaartoqarnani arsarluni sunniuteqarnerluttoq? Ilaana, maqaasinartarpoq soorlu isiginnaartoqarnani arsarluni. Siullermik qanoq eqqumeeqqaalaariarluni. Sungiusarniarnersimut tungaanut qanoq ingerlava? Sungiusartarpugut isiginnaartoqarsinnaalluta. Taava kisianni unammiartarpugut soorlu isiginnaartoqaqqusaanngivittoq. Taavalu kingusinnerpaamik, siusinnerpaamillu halv time, en timeluunniit isereersimasariaqartarluta. Aap. Ja, tassa oqareernitsitut maani Nuummi angutit futsalerlutik ullumimiit pissartanngorniutileruttorput. Taakkunanngalu kommuni Qeqertalimmiit angututuaasut Qasigiannguaneersut Kussak 45-kkut unammisaqattaarnerit aallartinnginneranni eqqissisimaartut ataasinngormat ornillugit tusarniaaffigaagut. Kussakkut pissartanngorniunnermut peqataarusullutik sungiusarluarput. Sungiusarnertillu pissartanngorniunnissap qanilliartornerani sakkortusiartortissimavaat. Tassa siullermik januaari naasoq aallartinnikuuvugut sungiusarluta. Tassanngaanniit piffissaq sivikikkaluartoq sungiusarnerput ingerlannikuuarput. Naqqani aallartilluta taava sakkortuliartorujoorlugu. Siullermik qasuallisarneq salliutinnikuuarput. Nalunngisatsigu arsartarnianik qasujattariaqarami. Kommune Qeqertalimmiit angututuaavusi. Qanoq taanna holditut misiginarpa? Tassa soorunami nuannerpoq. Unamminalaartorujuuvoq uku G44-kkut finalemi unammigatsigit. Ataasiinnarlu anguttussaalluni taava unamminalaartorujuuvoq. Aamma unamminalaarami nakuullutillu. Kussakkunni angutit maanna illup iluani futsalimi unammisartuusimasut ukioqqortunerit maanna inuusuttunik taarsersorsimalerput. Holdimilu arsaattut qulit ukiui agguaqatigiissikkaanni 20,9-uvoq. Pissanganarpoq, aatsaat taama immaqa ukiukitsigaluta unammiaratta. Taava GM-imi aatsaat misigissuit inersimasuni immaqa inuusuttut pingasut. Taava tassa pissanganarpoq. Ukiuni kingullerni Kussak qanoq angusaqartarsimanersoq ukunani illup iluani nassuialaarsinnaaviuk? Semifinali angunikuunngilaq futsalimi, angunikuunngilarput. Taava femminngortarlutalu immaqa femmiunerusarpoq. Arsaqatigiillu uani pissartanngorniunnermi ujaminnanniuteqataarusupput. Taannalu anguniarlugu sungiusarluarsimallutik. Tassa siullermik semifinali angorusupparput. Siullertut. Taava finalikkut aamma kisianni nalunartarnermi ilaa qanoq piareersarluarsimaneq aatsaat GM-ikkunni killiffipput paasisaratsigu sumut killinnerluta. Unammisassagut aamma nalunartarami qanoq piareersarluarsimatiginersoq. Ja, Kussak 45 tassa takoqqammerpagut, siornatigut ila Kussak 45 utoqqasaajunerusarput immaqa ilisarisimanerusasi immaqa Jaaku nalusimassanngilat. Taavalu massakkut takoqqammisagut inuusunnerujussuupput. Maluginiarpiuk aamma illit tikeraartut massakkut unammiarlutik inuusunneroqisut, soorlu generationsskifterpasittut? Aap, malunnarpoq tikeraartut klubbit tamarmik taamaapput. Immaqa ataasiakkaat suli taakkuupput kisianni aamma nutaartaqarlutik ingerlapput. Tassa malunnarpoq ukiut arlallit NPU-mi ingerlatseqataanikuugama taamaakkami generationi nutaaq takkukkiartorpoq. Qanoq siunissaq eqqarsaatigalugu illit eqqarsarpit? Neriunaateqarpat? Tassa piumassuseqaraanni neriuut annertuupilussuusarput arsartumut ila. Angusaqarusukkaanni sungiusartariaqarpoq, unammiartariaqarpoq. Taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq siumut ingerlassagutta. Ila futsalimi landsholdeqarpoq, aamma taanna anguniarneqarsinnaavoq massakkut. Taamaakkami. Ja. Adi Frederiksen, illit aamma 17-ileeqqammerputit, anføreriullutillu I-69-imi. Qanoq illit aqutsisutut pingaartittarpiuk arsaqatitit aqunnissaat? Siullermik nipera qaffasissumiinnerusarpoq. Taava unnukkut imaluunniit itereeraangatta systemikujussuit sammisarpagut initsinni. Taavalu eqqissisimaarneq arsarnerullu iluani qanoq ingerlariaasissaqarnerluta tassani uanga aquttarpara. Unammisaqattaarnissinni, -nissassinni qanoq ingerlassamaarpisi? Soorunami ajugaarusuttuuseqassuugut, sukataassaagut. Tamatta aamma misilittagartoorsunnginnatta sukataarusuppugut. Aap. Maannamut Jakob Geisler, illit unammianut aaqqissuisuullutit qanoq takorloorpiuk unammisaqattaarnerup ingerlanissaanut? Soorunami ulloq siulleq nalileruminaattarpoq. Kikkut sumut inissikkumaarnersut. Taanna ulloq aappassaani ullut pingasussaanilu inissinnissat taakku aalajangerneqartarput. Taamaakkami nalileruminaappoq massakkut. kikkut semifinalimut anngukkumaarnersut. Taavalu kikkut finalikkunnut anngukkumaarnersut. Aaqqissuisutut kingullerpaaq suna tassami, suna pingaaruteqarpa aaqqissuussaq eqqarsaatigalugu? Ajunngitsumik ingerlanneqarnissaa, taavalu arsartut ajoqusivinnginnissaat ila unammiartorput. Taava sivisulaartorujussuarmik pissartanngorniuttoqarnikuunngilaq, kingullermik pissartanngorniuttoqarpoq ukiut marluk. Taamaakkami massakkut arsarneq niveau qaffasinneruvoq, piumassuseqarlualeqqinnikuupput, novembarimi ilikartitsigatta NBU aaqqissugaa annikitsuarakasiuvoq niveau. Taamaakkami liigami januaarimi ingerlaqqikkatta GM-i ammaanneqarmata niveau sukkasoorujussuarmik qaffappoq ullualugu ingerlanerani. Taamaakkami ila takuneqarsinnaavoq piumassuseqarluartut arsartartut. Taamaakkami ila qujavugut ammaanneqarsimagatta. Ja. Tassa maani Nuummi unammisaqattaarneq ingerlassappat sapaatiuppat tungaanut. Soorunami isiginnaartoqarusuppugut ila. Ataasinngorpat ammaanneqartussaapput. Taava sapaatiup unammersuarnera naammassissapput. Taamaakkami ila neriukkaluarpugut arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaasoq, ammaanneqarluni isiginnaartoqarluni. Ila inuit nuannaartut, nilliasut, målertoqaraangat nuannattut. Ila inuit qungujulasut nuannaartut isiginnaartut. Ja. Tassa tamakku amigaatigivagut. Illimmi Aati arsartartutut suna nuannernerpaaq unammiarluni suna eqqaasinnaaviuk? Holditut ataatsimoorneq nuannernerpaasarpoq. Taava pissanganarsiartortarpoq. Unammineq siulleq pissanganarsiartortarpoq qanoq inerneqassanersoq. Torrak. Qujanaq maanngarlusi Ilulissani unammiartusi maanga pulaarsinnaagavit. Illillu aamma aaqqissuisoq. Qujanaq ulapikkaluaqalusi maanga pallassinnaagavit. Max Petersen aamma aarsaartarsillugu oqaluttuariartorsinnaagavit. Eqqaasitsissutigiinnarsinnaavarput angutit futsalerlutik unammisaqattaarneri KNR TV-kkut sapaat ilanngullugu malinnaavigineqarsinnaassammata. Ja, massakkut sammisamut allarluinnarmut saassaagut, tassa ersinartulersaannermut. Ersinartulersaallutik aallakaatitassiortartut aallakaatitassatsinni tassuugu pulaartorissavagut. Siullermilli oqaluttuaqattaattut takusaqarfigeqqaassavagut, tassa Qaqortumi arfininngormat. Unnukkut ersinartulersaallutik oqaluttuartut najuuffigaagut. 2014-imi assorujorujorujussuaq siallernikoq Aasianni imaattorluta. Taava uangalu akullequtigalu. Soorlu taamatut oqaluttuartaalluni misigisat eqqumiitsut qiiaminarsinnaasullu. Taamanna inissisimalluni. Kalaallit uagut nuannarilluinnakkatta ilagaat. Tassa oqaluttuartaartarnerput taamanna ersinartulersaalluta soorlu imaattoq. Peroriartornitsinni angajoqqaatta ilaquttatta qanigisatta taakkua sungiusimasaat, ingerlateqqitaallu. Taakkua pissanganerujorujussuaq oqaluttuallaqqinnerup, oqaluttuallaqqittorsuusimagatta ilaa uagut kalaallit aamma tamakkuninnga ersigisatsinnik. Taamaalilluta oqaluttuattaakkaangatta, takorluuinitsinni, suna tamaat ersarittorujorujussuarmik takorluuillaqqillutalu aamma pigatta taamaalilluni, piviusoq soorlu takorloorsinnaasarlutigut. Taava taamaalilluta, oqaluttuartumut tiguartissinnaasarluta annertoorujussuarmik. Naa tassa pulaarpoq iserama. Pissanganartorsiornissaq tupatsitaalaartarnerlu aamma inissaqartuaannarput. Taava taamaalilluta pissanganartoq, imaattoq, timitsinni sianiutit uummatip kassunnera, taakkua sukkatsinnerani soorlu tupannissatsinnut qaninnerulluta pisaratta tupatseriaannaalluta taamanna Nuannersuaq. Tassami ilerpiaaviami taava nunakkut angalaartarsimagami. Ivalup oqaluttuartunik tusarnaassalluni nuannarisorujussuuaa. Qiiammerujussuartarpugut ilaa kissaammerujussuanngikkutta qiiammerujussuarluta. Taamaalilluta imaat suli pissanganeq tassuunakkut allaaneq ajorami pissanganeq piviusorsiorpalaarninngortartoq. Taavalu assersuutigalugu immaqa nammineerlunga angerlaruma silatitsinni pujortarlunga suna nipinnguaq tamaat tusaasuusillugu ersinartunngortitsisinnaaneq. Ilaa taanna uagut nuannequtigigatsigu takorluukkatsinnik piviusunngortitsisuusilluta imaat imminut ersisaarsinnaaneq. Illit tigualaqqippit? Suu. Tiguallaqqittorujussuusinnaasarpunga imaat pimoorutivillugu taanna oqaluttuartarneq ilaa pigigakku. Uanga nammineerlunga ersituujugama. Taamaammat aamma oqaluttuakka piviusorpalaartumik oqaluttuarinissaa uani pingaaruteqartartorujussuuvoq. Uanga uanga kisima ersissannginnama aamma inuk alla ersitinnissaa taassuma pisariaqartorujussuusarpoq. Taamaammat pitsaasorujussuarmik nuannertumik, takorlooruminartumik oqaluttuarsinnaaneq taanna immaqa pingaartittorujussuuara. Tassa aallakaatitsivitsinni pulaartugut allanngorput, aatsaannguarlu utoqqatsissutigissavara nipaa allannguallammat uangaana mikrofoneri kalattoorsimagakku. Immaqaana massakkut sammisassatsinnut tunngasumik pulaartoqariaratta ersinartumik pisoqariasaartoq. Nassaratsigu kammapput. Tassa ilissi internettikkut tusarnaarneqarsinnaasumik podcastimik sanasalernikuuvusi atserlugu Taartumik podcast. Soormitaava taama atsersimagissi? Taaguutissarsiorluta sivisulaartumik ujarlerpugut. Taava kisianni Arnannguup atuagaq nuannersorujussuaq takunikuusaa Taartuminnarmik atilik. Akilinermiut ersinartulikkersaarutaat. Taava assigiinngitsunik eqqarsaraluarpugut. Eeqqillu atuagaareerluni. Taamani soorlu assigiinngitsunik isumassarsiorluta kisianni iluamillu ikkunnani. Taava kimeqanngitsuusiisallutik. Taava soormimi Taartumik podcast. Soorlu taartumik ersisarpugut, taartumik quilertakujuttarpugut. Tarrajussinerani. Taartumik det der, det sker. Taamatuusassaaq. Taava taamatut inisseriataarparput. Aatsaannguaq aamma takuuk Qaqortormiut ersinartulersaartut. Taartumik. Ja. Aamma immiussigaangassi imaat tarrajuttumik immiussisarpisi immaqaluunniit apeqqutaaneq ajorpa? Apeqqutaaneq ajorpoq uagutsinnut. Pissutaanerugunarpoq una meerartaqaratta. Marluulluta mikisunik meeraqarpugut. Taava aatsaat sinileriaraangata ilaanni immiussisarpugut taarsinnerani. Kisianni aamma soorlu weekendimi immiusseriataartarpugut allamukarluta, pulaariartorluta. Taava ullukkut seqinnersorluunniit aamma immiussinnaasarpugut, kisianni suli ilaannikkut qiiammernartarpoq soorunami. Kisianni aamma unnuakkut ataatsimiissaanni immiussinikuuvugut. Ersinaq. Ima, isumassarsiaq taanna suminngaanniit aallaaveqarpa? Qangalili eqqartortaratsigu. Atuaqatiginikuugatta. Aamma illit. Ilisimatusarfimmi. Taava atuakkialerinermi samminikuugatsigit, qanormaa taava gysergenre taama atilik. Taava tassani paasisarparparpassuarnik ulikkaarnikuugatta. Taava qiaammisarnartulersaarusiat. Tunngasut, teoriilersorlugit. Taava ilisimalikka taakkua arlaatigut aamma inunnut, qanoq ulluinnarsiorpalaartumik assut ingerlateqqikkusuttarnarnermik. Ila uagut nammineq piinnarnatigit allamut aamma tunniukkusuttarlutigit. Taava qangalili eqqartuisarluta arlaatigut aallartinnapajoriataaratta. Utaqqikattaleratta. Oqaluinnarnata. Taava kikkut suleqatigisarpisigit? Arnannguup Aqqaluaa Hans Ole Nipilerisarpoq aamma Immanuel Frederiksen. Hansen. Hansen Frederiksen. Nipilerisarput taava aamma immiussigaangatta ikiutaasarlutik. Ilaannikkullu aamma peqataasarlutik. Uagut teknikkimut kakkarujussuannginnatta, lydteknik. Taava taakku nipilerillaqqikkamik ikiortarpaatigut. Siullermik nammineeraluarpugut. Ja. Tusarnerpallaanngillat. Aap. Immiussaq siulliit. Taava qaqugukkut saqqummersitsisarpisi? Massakkut sæson 2 ingerlapparput. Taava sæson 2-mi sapaatip akunneri tamaasa pingasunngornikkut nutaamik saqqummertoqartarpoq. Taava aqagu nutaaq saqqummissaaq. Pissanganaq, sumut tunngassava? Atuarfinni misigisartakkat. Taava januaarimi nalunngilara aallartittusi. Ja. Massakkumullu qassit qulit? Qassit saqqummereerpat? Aqagu 13-issaat. Aap. Aqagu 13-issaat saqqummissaaq. Imatut periuseqarnikuugatta sæson 1-imi episode qulit aalajangiuppagut suliareqqaassallutigit. Taava taakku qulit naammassigatsigit pausernikuuvugut. Aamma nalunikuugatsigu qanoq tigulluarneqartigissanersoq. Taavalu uagut qanoq aalajangersimasumik periuseqarusoriaratta taamatut aalajangerluta. Kisianni nuannarineqarnermik pausernerput sivikitsuaraavoq. Taava massakkut. Naatsorsuutigisatsinninngaanniit sivikinneqarsuuvoq. Ja. Taava massakkut sæson 2 aallarteqqipparput. Aqagu pingajussaat saqqummissaaq. Sammisat oqaluttuartussallu qanoq aalajangertarpisigit? Soqutigineqartut soorlu assersuutigalugu ilaannikkut mailersisarpugut uku sammerusunnat, uku tusarusunnat, taava pilersaarusiortarparput soorlu massakkut qulit tulleriit pilersaarusioqqapput, suut soqutiginarpat, suut oqaluttuanik kikkut nassiussinikuuppat, oqaluttuasunut tunngappat, taava ilaartorlugit. Massakkut tassaniippugut kisianni aallarteqqaarpiarnialeratta ukiut, qanoq ukiut ingerlanissaannut aamma tulluarsarlugit pilersaarusiornikuusarput aasakkut asimiinnerup nalaani asimi misigisartakkat eqqartussallutigit. Taava ukiukkut immaqa sikumi pisarnerusut. Soorlu taamannak. Aap, pissanganaq. Tassa massakkut tigulaariffigisassaqarpugut. Tassa sivikitsukullammik tigulaariffigisassarput tassaavoq Taartumi podcastimi aallakaatitassiap ilaanni Katrine L. Lennert oqaluttuartoq. Taassuma oqaluttuaraa Hotel Kangerlussuarmi misigisaqarsimanini. Taava tassa tulleriiaarpugut inissinniarluta tullinnguuppunga. Aperigami tassami inissinniarlunga saavani qeqqikkama sullikkaminnga sullikkami tunileriinnaraangat ini taanna. Taannaqqinnaannguaq norma. Oqarpunga ajoraluartumik tassaniissinnaanngilanga. Ukiut kingulliit naammatsiviullunga kiannguugaluartoq. Tuutillungalu pujortarfigalungalu. Pinikuummanga ajoraluartumik tassaniiqqissinnaanngilanga. Kisianni qujanartumik angalaqatittaarlaata paarlaakkaminnga. Kisiannilu taanna aamma annerusumik isertuussiinnanngikkuni. Oqaaseqarani. Kisianni tassa tupinnartuisa ilaa uanikkami. Ulloq manna tikillugu ilaqutariiulluta imaluunniit angalagaangatta. Peqquteqajussamik soorlu Kangerlussuarmi unnuisariaqalersimagutta. Tamatigorluinnaqqissaaq inissarsiortunik inissikkaangama. Normu taanna uannut ulloq manna tikillugu suli tunniunneqartarpoq. Kisimiinngikkaangama ajorineq ajorpara, kisianni kisimiitsillunga naaggaartuaannarpunga. Soormi. Tassa taannartaa paasisinnaanngilara. Taamatut taanna angalaqaterput taama oqarnikuugami ersinajortukasiugavit immaqa ueraluni utaqqisalissavaatit. Oqaatsip pissaanera. Ja. Kakkaak qiiaaminangaarama oqaluttuarpalunnera. Oqaluttuarisaa. Ja. Ilissi eqqaamasassinni, immiunnikuusassinni suna qiiaammisarnarnerpaatippisiuk? Kingullermi saqqummersumi unniami episode 12. Tassani Blok 17-imik tunngasut maannamut inuk angerlarluni misigisaa. Qiiammanartorujussuuvoq. Immiunnerani aamma taassuma assut, qanoq, ja, pissanganarami assut allannera, tusarnaartartut nassiunnikuusaa oqaluttuaa. Taava atuarnerani pissangasorujussuugatta imaanut ilagalutigu. Tassani aamma imaanunngukkullu Tuparujussuarluni aamma suna pinerpoq imaattornerani. Aamma aatsaannguaq soorlu taakku Qaqortumi oqaluttuaqattaartut nammineq oqaatigivaat ila taanna tusarnaarnermi pissanganeq pingaaruteqartartoq ersenertulikkersaarnermi. Kisianni aamma uagut pingaartikkatsigu ila oqaluttuarnik sammisaqaraangatta stemningi taanna atortassallutigu, illagut illassaagut, tupigutsakkut tupigutsassagut, soorlu assut pingaartikkatsigu taama nammineq uagut qanoq qisuariarnerput aamma ersaritsissallugu. Aap. Aap. Qanoq ippa tusarnaartartut qisuariaataat? Oqallatsiarnittut tupalaarnikuuvugut taama ingerlalluartiginera, tigulluarneqartiginera. Aamma imannak nittarsaaterujussuannginnatsigu, arriitsuaqqamik imaalisorigaluaratta, nipaajusattumik puttussorigaluaratta, kisianni ingerlalertortorujussuuvoq. Aamma tusarnaartartut amerligaluttuinnarput, Facebookimi grupperput innukkaluttuinnarpoq, allattartut oqaluttuartartut amerligaluttuinnarput. Malinnaaniarsarinarsissaavoq massakkut. Ja. Qanoruna taakku immiuttakkasi tusarnaarneqarsinnaasut, soorlu isiginnaartoqarutta massakkut, taavalu nalugaat immaqa aatsaat tusarlugu. Qanoq iliorsinnaappat? Innersuussutigisaqattaartarparput Googlemi taartumik podcast. Taanna nuisarput ila uku platformit assigiinngitsut tusarnaarfiusinnaasaramik. Anchor, Spotify, Google Play, iTunes, Apple Play, Podcast. Apple Podcast. Soorlu tamakku assigiinngitsunik tusarnaarneqarsinnaagamik. Taava apeqqutaalluni ila qanoq ittumik mobileqarneq, computerikkoorneq, sukkoorneq. Taava ajornannginnerpaalluni Googlemi ujariarlugu. Sorleq tusarnaarfiginiarnerlugu aalajangerneqarsinnaavoq. Taava qaqugu tungaanut taanna ingerlatissamaarpisiuk? Tassunga killinnikuunngilagut. Eqiagilerutsigu nagu. Ila una kajumissusitsinni suliarigatsigu. Nammineq soqutiginninnerput aallaavigalugu. Immaqa nukissaqartilluta ingerlatissavarput. Aamma piffissartornarsimassaqaaq, nalunngilara atorfeqarpusi. Ja. Unalu saniatigooriinnarlugu. Qanoq piffissaq atortigisarpisiuk? Immiussigaangatta en time sinnertarpaa. Taava taassuma kingorna lydfilip piareersarnissaa, nassiunnissaa, killornissaa, immaqa episodemut ataatsimut 5-6 timer atorsinnaasarpagut. Piareersarnerit. Aamma apeqqutaassammat internettit qanoq sukkatiginersoq uploadernerani, downloadernerani, nuunnerani, tamakku apeqqutaallutik. Aap. Sooruna podcastitut, sooruna TV-kkuunngitsoq? Aallaqqaammut soorlu immaqa tamatta podcasternikkaannermi assigiinngitsunik tusarnaartarpugut. Taava tassanngaanniit aallartippoq. Taava qangali eqqartornikuuarput arlaannik suliaqassuugut kisianni nalullutigu suna. Taava podcastiliortartut aallaqqaammut ila inornarnermut assorujussuaq. Taava kalaaleqatigut assigiinngitsut aqqutaani ernini podcast allallu. Nilak. Nilak takullattaalerlugit. Taakku sapinngippata aamma soorlu uagut sapissasugut. Qaa, assut Arnannguaq aallartippugut. Ja, oqariallaata. Aqagu naapilaassuugut, aqagu suna tamaat piareersalerparput, qanoq iliortarnerluta googlilaarta, uku aperilaartigisuunnguaq atortarpaat. Qassit tiimit youtubernerpugut aamma qanoruna iliortarpa. Aa. Redigerinermi aamma. Imaallaat immaqa isiginnaartut tusarnaagassaqalerput tassa. Ja. Massakkut isiginnaarussi. Facebookiat aamma malinnaaffigisinnaavarsi taartumik podcast. Qujanaq pulaarsinnaagassi. Arnannguaq Lyberth kiisalu Anna Karina Kaajama Lyberth, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Illillu. Tassa Illeq sisamanngorpat toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat ilaatigut sammineqassapput Nunatta Isiginnaartitsisarfiata ukiunik qulinngortorsiornera aamma angutit futsalerlutik unamminerannit killiffissiuineq allanilli aamma sammisassaqarfiujumaarluni. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu.